Mejuah-juah man banta kerina, kam kekelengen Tuhan. Sepaksana kita ngorati Kata Dibata i bas sermon Minggu 7 Februari 2021. Ope lenga siorati Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap nemani kegeluhen kami. Bage pe meriah ukur kami erkiteken kami tetap lit i bas i teruh keleng ateNdu, janah mejuah-juah kami seh i bas paksa enda. Kentisik ate kami ngorati Kata Dibata i bas sermon wari enda, e me mpersiapken diri kami guna ngelai Kam i bas Minggu tanggal 7 Februari. Tuhan si ngajari kami, berekenNdu kami hikmat ras kepentaren. Enda pertoton kami, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi palas khotbah i bas Minggu 7 Februari 2021, e me i bas Jesaya 40 ayat 27 seh 31. Iogeken kami Jesaya 40 ayat 27 seh 31. Dage, o Israel, engkai maka kam jungut-jungut? Tempa-tempa la idah Tuhan kesusahenndu. Engkai maka tupung kalak mahan la bujur bandu, iakapndu si e la diate Dibatandu? La kin ietehndu, la kin pernah ibegindu maka Tuhan e, Ia me kap Dibata si rasa lalap. Ia me si njadiken doni enda kerina. La pernah Ia latih tah kote, la ise pe metehsa kai si lit i bas ukurna. Man kalak si latih iberekenNa gegeh, itambahina gegeh man kalak si ngelabuh. Kalak si nguda denga latih me dungna, janah anak perana pe ngelabuh ka ia. Tapi kalak si ernalem kempak Dibata, tetap ipelimbaruiNa gegehna, desken rajawali kabang, lalap ia reh ganjangna, kiam ia, tapi la ia ngelabuh, erdalan ia, tapi la akapna latih. Enda si jadi palas khotbah i bas Minggu Februari 2021. Perpulungen si kelengi Tuhan, terkhusus kam kerina kekelengen kami si ersikap mabai kebaktin Minggu tanggal 7 Februari 2021. I bas kegeluhenta, erbage-bage curakna si man bentasen. Lit keriahen, tentu lit ka nge perbeben. Tapi i bas perbeben, deba ergegehna rembak ras Dibata. Deba lit ka kote, bahkan menyalahken Dibata. Nai nari seh asa genduari, lit telu perbeben si mbelin man manusia. Ntah kita pe ngenanami si enda nge, tapi lit telu hal si banci siidah kerna perbeben si mbelin man manusia. Si pemena lebe e me pinakit. Jadi, pinakit e pe termasuk perbeben si mbelin man manusia. Si peduaken e me PHK. Si peteluken e me kematen, termasuk i bas anggota keluarga. Alu bage, i bas perbeben enda, rukur-rukur kita, uga nge erbahanca aku megegeh. Lit deba kalak menyalahkan Tuhan, lit ka deba memang rembakna ras Dibata. Tapi arah kata Dibata enda ibabai man banta, tole mari ernalem man Tuhan si ngasup nampati kita. Kekelengen Tuhan, seh kita ku bahan khotbahta. Jesaya 40 nuriken situasi bangsa Israel i bas pembuangen Babel. I ja bangsa Israel mengalami kekecewaan ras keputusasaan. Jadi bangsa enda, ketika ia i bas pembuangen, ia mengalami kekecewaan. Kekecewaan bage pe keputusasaan si sangat mendalam. Jadi, bangsa enda ngejapken maka ia lanai perdiateken Tuhan. Lanai ia perdiateken Tuhan, bahkan ban buena kiniseran, perbeben, penindasen si alamina, iturikenna man Tuhan, tapi penggejapenna Tuhan e la erdiate man bana. Bage me penggejapen bangsa enda. Jadi, turikenna man Tuhan kerna perbebenna, kerna penindasen si ialokenna, tapi igejapkenna bahwa Tuhan e la erdiate man bana. Jadi, arah renungen enda teridah maka bangsa enda jungut-jungut. Bage ia, jungut-jungut ia erkiteken Dibata e tempa la ngidah kesusahenna. Penderitaan si alamina e, si sangat mendalam, berat, enggo pe isehkenna man Tuhan, tapi igejapkenna Tuhan e la ngidah perbebenna e ntah pe kesusahenna e. E maka sesuai ras bahan khotbahta sendah, maka Nabi Jesaya mpeseh kata, menerangkan kembali siapa Allah itu. Sebab bangsa enda menganggap Dibata e la mperdiateken ia. Tapi seh kata arah Jesaya nari man bangsa enda, menerangkan kembali, mereken kata penghiburen man bangsa enda kerna ise kin Dibata e. Iterangken i jenda e me, aminna gia bentuk pertanyaan, lit i jenda pertanyaan nina, "La kin ietehndu, la kin pernah ibegindu maka Tuhan e, Ia me Dibata si rasa lalap?" Ertina i jenda, maka Jesaya mulihi menekankan siapa Allah itu, ise kin Dibata e. Gelah ula lit keraguan i bas bangsa enda. Jadi, Dibata e me Dibata si ngidah kesusahen bangsa Israel, e lebe Dibata. Jadi, Dibata e, e me Dibata si ngidah kesusahen bangsa Israel. Deba nari ise Dibata e? Dibata e, e me Dibata si erdiate man bangsana. Jadi, Dibata e idahna nge kesusahen. Dibata e erdiate nge man bangsana. Dibata e Dibata si rasa lalap si njadiken doni enda. Jadi, Dibata e Dibata si la pernah latih ras kote guna nampati bangsana. Banci sibandingken ayat 29. Jadi, keleng ate Dibata e man kalak si latih ras kote, ntah pe ngelabuh i bas geluhna, Dibata e tetap nampati. Jadi, kekelengen Tuhan, perasaan ragu ras tidak percaya kepada kuasa Tuhan, tentu e rusur si erbahanca la sitandai Dibata e alu payo. Lit rusur rasa ragu. Iya, lit rusur rasa ragu, lit rusur merasa Allah itu tidak berkuasa. Alu bage lanai sitandai Tuhan i bas kegeluhenta. Jadi, dampakna man kalak si rusur ragu kerna kuasa Tuhan, adi lit kesusahen, labo ia ndarami Tuhan, tapi lebih menyalahkan Tuhan. Jadi, arah kata Dibata enda, Nabi Jesaya i bas ayat 40, i bas Jesaya 40, i bas ayat 31, ngingetken man banta, adi tupung latih kita ntah ngelabuh, ernalem lah kempak Dibata nina. Ula dalamindu penalemen si deban. Ngelabuh kita, latih siakap, ku ja kita lawes, i bas ayat 31 nina, ernalemlah kempak Dibata. Alu bage ipelimbaruina gegehta desken rajawali. Sinen sentisik ke kerna rajawali. Rajawali ia kabang, berbeda dengan burung yang lain. Iya, jadi adi rajawali enda kabang alu melayang, bage ia. Jadi adi siidah ntah siidah rajawali enda kabang, ia teridah melayang ras membuka lebar-lebar kedua sayapnya, ras ia menggunakan kekuatan angin untuk mendorong tubuhnya. E kap rajawali, e maka terlihat dia anggun ketika terbang. Bage ia. Berbeda dengan burung yang lain, si kin terbang ia mengandalkan kekuatanna. Tapi rajawali enda terbang membuka lebar kedua sayapnya, menggunakan kekuatan angin. Ya, jadi angin e si nampati ia untuk mendorong tubuhnya. E maka ketika ia terbang kabang, ia terlihat anggun, bage menarik. Erkiteken ia labo mengandalken kabengna ntah pe gegehna, tapi ia ernalem man angin si mendorong tubuhna. Jadi, bagi rajawali enda min kita nina, sesuai ras kata Dibata enda. Ia kabang la pernah ngelabuh, ia tetap anggun ketika ia menghadapi angin ras ketinggian. Man banta pe kekelengen Tuhan, tentu kita pe la mengandalken kekuatenta, andalkenlah kekuaten Tuhan, alu bage aminna gia melala perbeben, la kita ngelabuh, la siakap latih, erkiteken la siandalken gegehta, tapi gegeh Tuhan e si erbahanca kita megegeh. Ya, jadi, sesuai pe ras minggu Sexagesima enda, mabai tole man banta, gelah tole nggejapken keleng ate Tuhan e, si kin i bas minggu Sexagesima enda, ibabai kita ngerenungken penderitaan Kristus menuju salib, gelah kita terkelin. Jadi enggo sialoken keleng atena i bas geluhta. Keleng atena lanai perlu siraguken. Jadi adi enggo sialoken keleng ate Kristus i bas kegeluhenta, keleng ate Dibata e, enggo jelas sitandai Ia, termasuk arah ogenta pe nina, teruslah erberita si meriah. Enggo sitandai Dibata e, erberita kita man kalak si deban. Ula ngadi bas kita, alu bage kalak si deban pe ndatken keselamaten. Jadi, i tengah belinna kiniseran, perbeben, sesuai ras invokasiota pe, kita perlu tetap ndahi Yesus. La perlu kita kujah-kujenda ndarami pertolongan, tapi ketika lit perbeben kiniseran sesuai ras invokasiota ngatakenca, maka dahilah Yesus. Alu bage si dat pengertin, perayaken si jelas i bas doni enda. E me kegeluhen i doni bage pe i surga. Jadi, kembali me ibabai kita kekelengen Tuhan, maka sesuai ras temata pe, Dibata mpelimbarui gegeh kalak si tek. Jadi, kita enda dem i bas kekurangen ras perbeben, kadang kote, kadang ngelabuh. Melala mungkin curakna si nanami kita bas geluhta. Tapi lit sada jemakenta, bagi rajawali si kabang ndai, erbuena tantangen rembakna ras Tuhan, sebab labo gegehta siandalken, tapi gegeh si rehna i bas Tuhan nari. Iangkatken kami sada nari i jenda, mungkin pernah siidah video menari i YouTube. Lit sekalak pedansa. Jadi pedansa enda mengajukan tantangan pada penonton. "Ise si nggit erdansa ras aku?" nina. Lit me sekalak si, ntah pe seorang nenek bertongkat ia, tampil ia ke depan, "Aku mau berdansa," nina. Jadi, kerina penonton tercengang. Kenapa seorang nenek bertongkat mau menari bage? Beluh nge ia ntah lang, adi ertongkat ka nge ia, gua ka dia banci berdansa dengan seorang pedansa si tentuna si enggo mahir. Tapi ketika dia mulai berdansa, nenek ndai si teridah tua ras lemah, seolah-olah menjadi muda pembabai pedansa ndai bage ia. Jadi lanai ia teridah tua ntah pe lemah, erkiteken seorang pedansa ndai mabai ia. Mabai ia berdansa alu payo, alu mahir. Jadi, kerina kalak tercengang melihat situasi si fantastik, energik, si terlihat i bas nenek tua ras lemah ndai. Jadi, engkai maka ia terlihat muda dan kuat erkiteken memang pembabai pedansa ndai. Bage pe bas kegeluhenta. Melala perbeben, melala pergumulan, tapi kita akan terlihat kuat ketika kita bersama dengan Tuhan. Bage ia. Jadi, kuat kita, la teridah lemah, la teridah ngelabuh, lit pe perbeben, erkiteken kita bersama dengan Tuhan, ernalem man Tuhan. E maka sesuai ras kata Dibata, i bas Minggu 7, ntah pe 7 Februari 2021 enda, e me Minggu Sexagesima, mabai tole man banta, mari tetap rembak ras Tuhan, ernalem man Tuhan, i bas kerina kecibal kegeluhenta. Kai pe curakna perbeben e, ngasup kita ndalanisa, erkiteken kita ras Tuhan. Megegeh kita, erbuena perbeben, ergegehna kita erkiteken sesuai ras temata, Dibata e tetap mpelimbarui gegeh kalak si tek. Enda kata Dibata si jadi sermon persikapenta i bas Minggu tanggal 7 Februari. Mari ras kita ertoto. Tetap kami reh ngataken bujur man bandu, Tuhan. Meriah ukur kami, banci kami ngorati katandu i bas sermon wari enda. Terkhusus kul mpersiapken diri kami guna nehken katandu i bas kebaktin Minggu tanggal 7 Februari. Sampati kami kerina anak-anakNdu si muat bagin i bas minggu tanggal 7 Februari, gelah banci kami tole ersikap, bage pe Kam tetap si mereken hikmat kebijaksanaan man kami guna ngelai Tuhan. Terpuji Kam Bapa, enda pertoton kami, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin.